Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer Mathemateg Bellach, Uned 6. Craidd mas system o ronynnau. Cyd-effaith system o rymoedd paralel. I ddechrau, tybiwn bod ganddom grymoedd paralel maint F1, F2 a F3, sy'n weithredol ar hyd y llinellau x yn haflu x1, x yn haflu x2 ac x yn haflu x3 yn ôl i trefn. Felly dyma ni, a dyna'r pwynt A i ni am cymeryd moments wrtho yn y funed. Os fydd gan y grymoedd yma yr un effaith ag un grym F sy'n weithredol ar hyd y llinell X yn haflu X penodol, ni angen y tri grym yma i fod uh, i cyd-effaith nhw bydd yr F fawr. Bydd angen i cyd-effaith F1, F2, F3 fod yn haflu F, Felly, ni'n adio nhw lan. A, bod moment cyd-effaith F1, F2 a F3 o gwmpas A fod yn hafel i moment F o gwmpas A. Felly F, F yn mynd i fod uh, pellter x minus A o gwmpas A, a pob un o'r rai bach, F1 yn mynd i fod yn x1 minus A o gwmpas A, F2 yn mynd i fod yn X2 minus A o gwmpas A, a F3 yn mynd i fod yn X3 minus A o gwmpas A. Felly dyna sefyllfa sydd gyda ni. Lliosi mas y brackets yn hafaliad 2. Ni'n cael F1 X1 minus F1A plus F1X2 minus F2A plus F3X3 minus F3A yn haflu Fx fawr minus FA. Felly, casglu termau, ni'n cael uh, F1 X1 plus F2 X2 plus F3 X3 minus, cymryd yr A mas, F1 plus F2 plus F3, lliosi A, a mae hwnna'n hafel i Fx minus FA. O 1, ni'n cael bod F1 plus F2 plus F3 yn hafel i F. Felly ni'n gallu gosod yna mewn yn yr, yn lle'r bracket. Ni'n gallu gweld bod yr minus FA ar y ddau ochr yn gallu canslo. Felly mae gyda ni y sefyllfa yna ar y gwylod. Felly mae X, sef y, y pwynt, y llinell lle mae F yn weithredol, yn mynd i fod yn F1 X1 plus F2 X2 plus F3 X3 dros F, neu dros swm F1 plus F2 plus F3. Llwn ni ysgrifennu hwnna fel sigma Fi lliosi Xi swm, uh, lluoswm yr una dros swm yr F. Gallwn cyffredinoli hyn i system o N grym paralel. Mae grymoedd paralel F1, F2, F3 lan i Fn sy'n gweithredu ar hyd y llinellau X yn haflu X1, X yn haflu X2 ac yn y blaen lan i X yn haflu Xn yn ôl i trefn, yn cyfateb i rym sengl F sy'n gweithredu ar hyd y llinell x yn hafal i ryw x penodol, lle mae f yw swm pob f, pob uh, un o'r grymoedd unigol, a x wedyn, y, yr llinell yma gweithredol, yn haflu swm momentau f, i, lliosi x, i, a rhannu gyda swm y grymoedd. Ym mha le gwelwyd y fformwla hyn o'r blaen? Eisiau chi feddwl. Darganfyddwch grym sengl sy'n cyfateb i system o rymoedd a dangosir yn y diagram a darganfyddwch y linell weithredol ar gyfer y grym. Felly mae pedwar grym dyn ni. Grym cyd-effaith yw 5G plus 1G plus 2G plus 2G sy'n rhoi 10G i ni. Y llinell weithredol yw x yn hafal i ryw x penodol, lle mae x yn mynd i fod swm uh, pob f lliosi gyda'i pellter x uh, rhannu dy swm yr f. Felly mae 5g lliosi dy minus 1. Uh, mae'r 1G lliosi dy 3, mae'r 2G lliosi dy 5, a mae'r 2 arall, 2G arall lliosi dy 5. i gyd wedi rhannu dy 10 G, sy'n rhoi i ni 18 G rhannu dy 10 G, sy'n rhoi 1.8. Mae'r system grymoedd yn cyfateb i un grym fertigol maint 10 G sy'n gweithredu ar hyd y linell X yn haflu 1.8. Craidd mas system o ronynnau. Ystyriwch fframwaith ysgafn sy'n dal 4 gronyn. Mas 1 kg ar y pwynt 31, mas 2 kg ar y pwynt 52, mas 2 kg ar y pwynt 56 a mas 5 kg ar y pwynt 13, fel yn dangosir yn y diagram. Mae'r system yma o rymoedd yn cyfateb i rym sengl 10 kg sy'n weithredol ar hyd y linell X yn haflu rhyw linell X penodol. Lle mae X yn mynd i fod swm F lluosidau um, X y perthnasol rhannu gyda swm yr F. Felly mae G wedi lliosi gyda 3, 1 G lliosi gyda 3, mae 2 G wedi lliosi gyda 5, mae 2 G wedi lliosi gyda 5, a mae'r 5 G wedi lliosi gyda 1. I gyd y rhannu gyda 10 G, sy'n rhoi 2.8 G wedi dy rannu gyda 10, sy'n rhoi 2.8 i ni. Felly mae'r grym cyd-effaith DG yn gweithredu ar hyd y llinell X yn haflu 2.8. Os wnawn cylchdroi'r fframwaith ar y chelynnau 90 gradd yn glocwedd o gwmpas y tardd, felly mae'r Y yn llorweddol a mae'r X yn mynd yn fertigol lawr y tudalen, cawn ddiagram grymoedd newydd. Felly mae'r un pwysau dyn ni lawr yn anelu lawr y tudalen. Mae'r system yma o rymoedd yn cyfateb i rym sengl deg uh, G sy'n weithredol ar hyd y linell Y yn haflu Y. Lle mae? Swm Y yw swm yr F lluosi dy'r pellter Y wedi rhannu dy swm yr F. Felly mae'r G, mae'r un G wedi lluosi dy 1, mae'r 2 G wedi lluosi dy 2 i ffwrdd, mae'r uh, 2 G arall wedi lluosi dy 6 i ffwrdd, a mae'r 5 G wedi lluosi dy 3 i ffwrdd. A maen nhw'n dod yn 32 G, rhannu dy 10 G, sy'n dod yn 3.2. Felly, grym cyd-effaith 10 G yn gweithredu ar hyd Y yn haflu 3.2. Yn y ddau gyfeiriad, mae grym cyd-effaith yn gwredu, gweithredu trwy'r pwynt 2.8 ar gyfer yr X a 3.2 ar gyfer yr Y. Felly dyma beth sydd gyda ni, y grym cyd-effaith yn 10 G a'r gweithredu ar hyd X yn haflu 2.8, cylchdroi'r fframwaith, a ni'n cael y grym cyd-effaith 10 G yn gweithredu ar hyd Y yn haflu 3.2. Yn y ddau gyfeiriad o'r fframwaith mae'r grym cyd-effaith yn gweithredu trwy'r pwynt yna. Dyna ni. Y pwynt yna 2.8 3.2 neu uh, 2.8 lawr ar hyd yr uchelyn X 3.2 ar draws yr uchelyn Y. Gelwir y pwynt yma y craidd mas ar gyfer y system yma o ronynnau. Ar yr amod ein bod mewn amgylchiadau lle mae gan y maes disgyrchiant gryfder cyson, mae craidd disgyrchiant gwrthrych yr un peth â chraidd mas y gwrthrych. Gellir dangos beth bynnag yw safle neu gyfeiriadedd y gwrthrych y bydd cyd-effaith y pwysau yn gweithredu trwy graidd mas y gwrthrych. Bydd e gyd yn weithredol yn G, y craidd mas. Ar gyfer system o rynydau, gyda mas M1, M2 ac yn y blaen, ar y pwyntiau X1, Y1, X2, Y2, XN, YN ac yn y blaen, yn ôl i trefn, bydd y craidd mas y pwynt X bar, Y bar, y craidd mas ar y pwynt yna, lle mae X bar yw swm momentau bob y pwynt sef y mas lluosir y pellter, yr x1, y, y cyfesuren x, rhannu dy cyfanswm y mas, M, a mae Y bar yn haflu swm M bob, bob mas, pob gwrthrych mas lliosi a'i gyfesuryn Y, swm hwnna rannu gyda cyfanswm y mas, a mas yw cyfanswm. M fawr yw cyfanswm y mas. Enghraifft 2. Darganfyddwch graidd mas y system o ronynnau 3 cilogram ar 2,1, 6 cilogram ar 3,4, 5 cilogram ar minus 2 minus 1, 4 cilogram ar minus 1 2, 2 cilogram ar 1 minus 1. Felly swm M yw ador mas, masiau i fyny. Felly ni'n cael 20. Wedyn mae X bar yn mynd i fod yn swm pob M lluosi dy cyfesuryn X, rhannu dy'r M. Felly mae'r 3 lluosi dy'r 2, mae'r 6 lluosi dy'r 3, 5 lluosi dy minus 2, 4 lluosi dy minus 1, 2 lluosi dy 1, adio'r yna, rhannu dy 2, a ni'n cael 20, a ni'n cael 0.6. Yr Y bar yw y swm y mas lluosi dy'r Y, cyfesuryn Y, a ni'n cael 3 lluosi 1, 6 lluosi 4, 5 lluosi minus 1, 4 lluosi 2, 2 lluosi minus 1, rhannu dy 20, a ni'n cael 1.4. Felly craidd mas y system yw 0.6, 1.2, 1.4. Enghraifft 3. Mae A, B, C, D yn wifren ysgafn ar ffurf petrial. Gyda A, B yn haflu 8, B, C yn 6. Gosodir gronynnau mas 2 cilogram, 1.5 cilogram, 1 cilogram a 0.5 cilogram ar ganolbwyntiau A, B, B, C, C, D, D, A yn ôl i trefn. Darganfyddwch craidd mas y system yma o ronynnau. Nawn ni hwnna gynta. Felly dyna'r petrial. Os gosodwn ni A fel y pwynt 00, gallwn ni gael cyfesurynnau ar gyfer y pedwar, yr tri cornel arall. Gosod y masiau yn i llefydd a rhoi cyfesuryn yr un iddyn nhw. Felly swm y mas yw'r 5, ydy'r masiau i gyd fyny. A felly yr swm pob M lliosi y cyfesuryn X yw 2 lliosi 4, 8 lliosi 1.5, 4 lliosi 1 a 0.5 lliosi 0. Felly hwnna'n dod yn 24. Felly X bar bydd 24 rhannu dy'r swm 5 sy'n rhoi 4.8. Yr M lliosi'r cyfesuryn Y, a mynd rhoi 2 lliosi 0, yr 1.5 lliosi 3, yr 1 lliosi 6, a'r 0.5 lliosi 3 yn rhoi 12 i ni. Felly mae Y bar yn hwnna'r drannu dy 5 yn rhoi 2.4. Felly craidd mas yw 4.8, 2.4. Crogir y petrial a'r gronynnau yn rhydd o'r nenfwd gan linyn sydd wedi gysylltu i gornel A y petrial. Darganfyddwch yr ongl mae AB yn gwneud gyda'r fertigol pan mae'r system mewn cydbwysedd. Felly, Mae'r tensiwn yn y llinyn sy'n fertigol i, i fyny o'r pwynt A, a pwysau'r system sy'n fertigol i lawr o craidd mas. Bydd gan y dau ddrym yma yr un maint ac yn gyfeiriad i ddirgroes. Ar gyfer cydbwysedd bydd dim effaith troi gyda fe. Felly mae'n gorff hongian o'r pwynt A. Ni'n cael gweld y fideo. Felly, achos bod nhw'n goffo fod yn gyfartal, mae'r mae pwynt lle mae'r craidd mas yn gorfod fod yn fertigol islaw yr... Yr cwpla? Na, gyda. islaw yr pwynt le mae'n hongian wrth. Felly mae'r vertigo, mae'r vertig yn mynd i fynd trwy'r craidd mas. A mae'n edrych fel bydd hyn yn digwydd pan fod A, B ar ongl 27. Mae'n ni'n gael gweithio mas yn gwbl. Felly mae'n mynd i ofyn hongian o'r pwynt A. Mae'r craidd mas fyna. Felly mae hwnna, y linell fertigol bydd honna, a ni ong, yr ongl rhwng A, B a'r fertigol, sef theta. Felly ni'n gallu creu triongl fyna i'r craidd mas. Felly 4.8 ar draws 2.4 i fyny, ni'n gallu gael yr ongl yn mynd i fod yn tan minus 1, 2.4 dros 4.8, sy'n tua 26.6 gradd. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer craidd mas system o ronynnau.